Diyos marhay na aga po giraray sa indo mga tugang. Ngunyan sa tong pinagsaselebrar an eksaltasyon kan banal na krus. An krus originalmente simbolo nin kasusupgan asin kagadanan. Alagad sa paagi kan nakakaligtas na kagadanan ni Jesus, ginibo niya ang krus na simbolo nin kamarawayan asin kaligtasan. Sa tuya ngunyan tinatauan nin onra ang krus ni Kristo. Huli ta sa paagi kan krus, tinubos niya ang katawohan. Ipamibi man niya to ang mga nasa kasakitan na mapakusuglugod sinda kan sa indang pagtubod ki Kristo na nagadan sa krus. Ang selebrasyon niya tungunian sa rong misa pontifical na pamamayuhan kan obispo kan diocese kan Libmanan, Reverendissimo Jose R. Rojas Jr. Didi, kaibahan ang mga pading konselebrante. Matindog na po ang gabos sa pag-awit kan awit sa pagpuon.
nagturan, masiling sa salimang kadena. Damos na simang kiripon, banal na banwaan ninyo. Maraming asing magpasalamat, pagsambahin mag-umang sa Maugmanyatong po na ng Santa Misa, sa ngaran ka na Ma, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Ang katuninongan, mapasa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako unta, ang sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo, mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako ay pamibi sa kakurangan ng Diyos. Maherak malugod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
mamibi kita. O Diyos, na nagbuot na anbugtong mong aki, magtios kan krus sa pagligtas kan katawohan. Warasan namimibi kami, na kaming nagmidbid kan sa iyang misteryo sa kinaban. Magkanigong magkamit sa langit, kan mga premyo nin sa iyang pagtubos. Uli kay Jesu Kristong kagurang nanyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahadi kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataram. Duman sa lantad, mantang sinda nagbabaklay, ang mga tao naghinanakit asin nagurumod-gumod. Ipinadara nin Diyos sa saindaan sarong tanda, an halas na bronse sa tupon na an minahiling nararahay sa kinagatan kan halas. Saro ining ladawan kan krus ni Kristo. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin mga numero. Hale sa bukid nin Hor. Naglakaw ang mga Israelita pasiring sa dagat na pula. Tanganing mag-agi sa palibot kandaga nin Edom. Alagad sa dalan, nawaraan nin pasensya ang mga tao, asin nagtataram sinda tumang sa Diyos sa kaki Moises. Nagngurumod-ngumod sinda, ta daw ta iniluwas mo kami sa Ehipto, tanganing magadan sa disyertong ini, na mayo nin pagkakan asin tubig. Nauuyam na kami sa mayong halagang pagkakan na ini. Huli ka ini, nagpadara ang kagurangnan nin mga mararang halas, asin siningot kan mga ini, an mga tao, kaya dakul sa sainda an nagadan. Nagduman ang mga tao ki Moises, asin nagsabi, nagkasala kami kan magtaram kami tumang sa kagurangnan, asin sa imo. Mamibi ka sa iya, nahaleon ang mga halas na ini. Kaya namibi si Moises para sa mga tao. Tinaraman nin kagurangnan si Moises. Gumibo ka nin sarong halas na bronse, asin ibugtak mo sa sarong palo. An lambang masingot na humiling kaiyan, mauumayan. Kaya naggibi si Moises nin sarong halas na bronse, asin ibinugtak sa sarong palo. An si Simon na nagsingot na mahiling sa halas na bronse, asin nauumayan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, dai paglingawan ang mga gibo nin kagurangnan. Dai paglingawan ang mga gibo nin kagurangnan. Banwaan ko dangugaan sa kong katukduan, asin hinanyugaan sa kong itataram. Bubuksan ko ang sa kong nguso sa parabola, asin ipapahayag ko ang mga suanoy na kasabihan. Dai paglingawan ang mga gibo nin kagurangnan. Kan gadanon niya ang nagkapira sa inda, nagbalik sa iya ang mga natadang buhay. Nagbakli asin tudok sa puso na namibi sa iya. Nagiramduman ninda na ang Diyos iwan sa indang parasurog, na ang kahuruhalang kawing Diyos iyo an sa indang kagtubos. Dai paglingawan ang mga gibo nin kagurangnan.
Alagad, gabos kaputikan an sa indang sinabi, an sa indang itinaram bakong tudok sa buot, an sa indang puso bakong dayupot sa iya, bako sindang maimbod sa iyang tipan. Dai paglingawan an mga gibonin kagurangnan. Alagad, maheherakon ang Diyos sa iyang banwaan. Pinatawad niya ang sa indang kasalan, asinda niya sinda ginadan. Dakol na beses niyang pinugulan ang sa iyang kaanggutan, asinda niya pinukaw ang sa iyang labilabing kaanggutan. Dai paglingawan an mga gibonin kagurangnan. Sarong himno an ipinahayag sa epistola ni San Pablo sa mga taga-Filipos. Ini nagpapahayag kan papel ni Hesukristo na apisar na Diyos noon an sa iyang kamugtakan, nagpakumbaba, inako ang kagadanan duman sa krus. Himateon niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Filipos. Danay na nasa sa iya ang pagka ni Diyos. Alagad, day siya nagdayupot na pantayan ng Diyos, kundi nagpakapadai siya sa sadiri. Inako ang kamugtakan nin sarong uripon, ipinangaki siring sa tao. Kan siya naging tao, nagpakumbaba siya, asin nagmakinuyog-kuyog, sagkod sa kagadanan nin krus. Huli kaini, initaas siya nin Diyos, dangan pinauan nin ngaran na urog sa gabos na ngaran. Kaya sa ngaran ni Jesus, maluhod ang gabos sa langit. Sa daga, saka sa irarom kan daga, tanganing ang gabos magpahayag na si Jesucristo iyuan kagurangnan sa kamurawayan nin Diyos Ama. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrokyaw kan Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo susog ki San Juan.
kamurawayan sa imo kagurangnan. Mayo pa ni nakasakat sa langit, kundi ang aki nin tao na naghilig hali sa langit. Siring na initaas ni Moises ang bronseng halas sa sarong palo duman sa lantad. Siring man kaipuhan na itaas ang aki nin tao, tanganing ang sisay man na magtubod sa iya, magkamit nin buhay na daing katapusan. Hulita, namuot na gayo ang Diyos sa kinaban, kaya itinaon niya ang sa iyang bugtong na aki. Tanganing ang si isay man na magtubod sa iya, daing magadan, kundi magkamit nin buhay na daing kasagkoran. Hulita da isinugo nin Diyos sa kinaban ang sa iyang aki, tanganing hukuman ang kinaban, kundi tanganing ikaligtas ini sa paagi niya. An marahay na barata kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo Kristo. Matindo po. Magpanguros po. Matukaw po. Namumutan mga tugang. Ngunya na aldaw, susog sa kalendaryo lituriko na pinapasunod pagkatapos kang Vatican II. Sa tuya pong sineselebrar ang kapiestahan kan pagrokyaw, kan kapangganahan, kan banal na krus. Kung igwamang gayod, nin pinakapopular na simbolo nin sa tuyang pagtubod, mayo ng iba, kundi ang banal na krus. Maski sa kita magduman, urog na digdi sa tuyang nasyon, digdi sa tuyang rehiyon, sa tuyang lugar, nahihiling ta ang simbolong ini. Lamang nagiging dekorasyon na. Yaon na sa tuyang mga kwintas, yaon na sa mga singsing, totoo, yaon sa rosaryohan, asin dyan sa tuyang mga harong. Mahihiling niya to, nakabitay ang krus. Magayon na naging siring kaiyan sa tuyang kustumbre, nagiging parte ang krus kan sa tuyang oral daw na pagkabuhay, lamang tibaad nalilingaw na kita sa orihinal na kahulugan kan simbolong iyan. We become desensitized to the horror of the cross. Pagdekorasyon na kaya, pagyaon na sa alahas, nahihiling talang ang kagayonan. Alagad so kahulugan kaiyan sa pagpoon, lingaw kita. Kaya gayod, magayon na balikan ta, kung ano ang krus kan panahon kan kagurangnan. Ang krus kasangkapanin padusa, ang pagpako, ang pagbitay nin sarong kriminal sa krus. Iyo ang pinakamangirhat, pinakabrutal na paagi nin padusa sa sarong taong minimidbid na nagkasala. Ta
taano ta pinakamanghirhat, taano ta pinakabrutal, tabago pa ang pagpako asin pagbitay, yauna ang paghampas, yauna ang paglatigo, hanggang magkarulugad ang kinakastigo, ang pinapadusahan. Ang karulugad nin hararom, bako sa nang itong ordinaryong mga lugad, kundi na nga maging duguan ang pinapadusahan. Kung sa tuyang nadalan, itong sine na pigdirihir ni Franco Cifarelli, yaon duman ang graphic picture of the cross as a sign of punishment. Bako lang po yan. Ang krus, pinapaksan, as in ipinapahiling sa publiko, kaya siya sarong kasangkapan manin kasusupgan, pinapamidbid sa publiko na ika nagkasala. As in bako lang para sa pinapadusahan, kundi man para sa nakakahiling. Sabi kin sa tataramo na Ingles, nagiging deterrent. Arog pa lang yan ang kriminal, arog pa lang yan ang pinapadusahan. As in, nakatulo kung taano ta, iyo ang pinakamanghirhat, pinakabrutal, torture, paagi ng padusa. Ninhuli to pag nakapako na ang kriminal sa krus, pag nakabitay na sa krus, luway-luway na ginagadan. Kung sabihon, urog na namamatian ang kulog, urog na nagsasakit, urog na nagtitios, halawig, haloy, bago mautsan. The most brutal way of punishment. Iyo iyan ang krus. As in, iyo iyan ang padusa na inako kan sa tuyang kagurangnan. As in, kundi ay tapaglingawan ang original na kahulugan na iyan, urog niya tong maaapresyar ang kagayonan kaiyan na sa tuya ng minimidbid ngunyan. Ang banal na krus para sa satong mga Kristiyano, naging sign of contradiction. Kung dinangugta sa introduksyon, kasubago, iyo iyan ang sinasabi. Ang krus kang panahon, naging simbolo nin padusa. Ki Kristo, naging simbolo nin pagtubos. Ang krus, naging simbolo nin pagkaungis nin tao. Alagad ki Kristo, naging simbolo nin pagkamoot. Ang krus, simbolo nin kasusupgan. Alagad naging simbolo nin kamurawayan. Ang krus, naging simbolo nin kagadanan. Alagad, naging simbolo man nin pagkabuhay liwat. Yan, a sign of contradiction. Yan ang hararom na kahulugan kan krus. Da itapaglingawan, bako sana siyang simbolo nin pagkabuhay, bako sana siyang simbolo nin kamurawayan, bako lang siyang simbolo nin pagkamuot, kan pagkaherak nin mahal na Diyos, nin pagtubos, kundi da ita pagsuhay sa original na kahulugan. Taurog tang nahihiling ang rarom kang kapangganahan kan krus, kundi italinilingawan na ininaging simbolo palan nin kadaogan. Kadaogan na birik, naging kapangganahan. Mga tugang, hilingon ta ang simbolong ini. Duang tabla, sarong palaba, sarong pabalagbag, one vertical, one horizontal.
Tigdugtong ang duwang tabla. Asin mahihiling ta mga tugang sa tahaw kung sain nagsasabatan ang duwang tabla. Pagurup-urupan ta mga tugang. Ang palaba na tabla, simbolo nin pagka-Diyos, pasiring sa itaas. Ang pabalagbag, simbolo nin pagkatao, nayaon sa kinaban. Kaya ang krus, simbolo nin pagsabatan kan pagka-Diyos, asin nin pagkatao. Bako lang na pagsabatan kay Kristo, kundi pagkasaro nin pagka-Diyos asin pagkatao. Asin sa pagkasaro na yan, nagkaigwa nin pagtubos. Diyos na nanitao na iyo ang kagtubos. Kaya hihiling ta na pala ng simbolong iyan. We identify the cross with Christ, who is both divine and human. And as both divine and human, He saved the world from sin and from death. Igwa pa ning kahulugan ang Santa Cruz para sa sato, mga tugang. Huli sa Santa Cruz, ang kulog, ang pagsakit, ang pagtios, nagkaigwan nin magayon na kahulugan. Kita po baga, nagdudulag sa kulog, nagdudulag sa pagsakit, nagdudulag sa pagtios. But let us remember, pain and suffering was the way in which Christ saved us. Christ did not save us in a bed of roses. He saved us there on the cross, experiencing pain and suffering. Pero, inian magayon, taan kulog na iyan, ang pagtios na yan, ang pagsakit na yan, may kaibahan na pagkamoot. Kung kaya, ang kulog na iyan man sana, ang pagtios na iyan, ang pagsakit na iyan, nagdara nin kagaya-gayahan, nin kaugmahan. Kaya pwede tang sabihon mga tugang, there is joy in pain. There is joy in suffering. The deeper the pain, the deeper the love. The harder the suffering, the deeper, the more profound the love. Masasabutan tagayo dyan mga tugang, kung hihilingon tabako lang si Kristo dyan sa krus. Dawa sa eksperyensya tang mga tao, hilinguntan ina na nangangaki. Labi-labing kulog ang namamatean. Alagad ang kulog na yan na namamatean, tamay pagkamoot, nagdadara nin hararom na kagaya-gayahan, hararom na kaugmahan, na naghahaloy, na nagdadanay. Kung kaugmahan na nawawara, tulos, kundi naghahaloy, nagdadanay, takulog na may pagkamoot. Yan ang ipinapagirumdum sa satuya kan banal na krus. Pain and suffering with love na nagdara sa pagkabuhay liwat, tasiring man kulog asin pagsakit na nagdaog sa kapangyarihan kan kagadanan. Nga tugang ultimamente, ang mensahe
kan banal na krus para sa satuya yu ini. Nan buhay nin pagkatao, harani sa kulog asin pagsakit. Ako unta na may pagkamoot. Siring sa ginibo kan kagurangnan, na nag-ako kan kulog asin pagtios kan krus na may pagkamoot. Asin makakasiguro kita na iyan mismong kulog na iyan, pagsakit na iyan, yuan magdadara sa sato kan kaugmahan kagayagayahan nin pagkamoot. Ultimamente, magdadara sa to sa kamurawayan na makaibahan mismo si Kristo sa pagkabuhay liwat. Amen. Matindog po ang gabos. Tutubod ako sa Diyos Ama makakamhan. Naglalaktan langit asin daga, asin ni Jesu-Kristo, aking utong niya. Pagurangnan ka. Bilangin ang muling kan sa Espiritu Santo. Amunda ni Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na kanan asin inunubos. Uminilig sa mga ganap, kani katulungan lang, nabuhay liwat halos sa mga ganap, suminagat sa kalangitan. Napunukaw sa to, ang Diyos amang makakamhan. Haleluman mabalik sa pagtutong, sa mga buhay asin mga ganap. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan ng Katoliko, sa parokmapinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalanan, sa pagkabuhay liwat din laman, sa buhay na laing kasangkuran. Mga tugang, mamibi kita sa Ama, nanamot ng gayo sa kinaban, kaya sinubol niya ang sa iyang aki, tanganing magadan sa krus para sa satuyang kaligtasan. Ang satuyang simbag sa lambang pag-arang, kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. An satuyang Santo Papa, mga obispo asin kapadian, nalugod maipabangraw ninda ang liwanag kan krus ni Kristo. Mamibi kita. Ang gabos na mga lideres,
urog na ang mga lideres niyato sa nasyon, probinsya, asin mga banwaan. Napadagos lugod sinda na maghingoha para sa ikakarahay kan sa indang mga nasasakupan, mamibi kita. Ang gabos na mga benefactors kan sa tuyang parokya, nalugod pakusugon nin Diyos sa tahaw kan sa indang mga kadifisilan sa buhay, asin balsan nin Diyos kan sa indang danay na karahayan, mamibi kita. Para sa sato gabos, nakitalugod makanood ki Kristo sa pagpaasan kan sa tuyang krus, sa paagi kan kapakumbabaan, asin kahuyoan nin buot. Mamibi kita. Mamumot na Ama, sa buhay na ini, asin sa maabot na panahon, ang samuyang paglaom yaon sa krus, warasan ang samuyang mga kahagadan, mantang nag-oomaw kami sa imo, ulikan sa imong pagkahera. Uligi Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matuka po para sa liturhiya kan Eucharistia.
Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sako sinan sa indong atang maako man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin komarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, ining pagdulot, na nagdara kan kasalanin bilog na kinaban sa altar kan krus, maglinig sa mo sa gabos ng kasalan, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu, Iitaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Tatinugdas mo ang kaligtasan ng katawohan sa kahoy kan krus. Tanganing kung sain ang kagadanan nagsupang, duman ang buhay, mabangon giraray. Asin ang nangdaog sa kahoy man madadaog. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Huli sa iya, ang mga angheles nag-oomaw kan sa imong kamahalan, nagsasamba ang mga dominasyones, nagtatakig ang mga potestades, ang mga virtudes kan kalangitan asin ang mga banal na serafines, buronyog asin maugmang nagse-celebrar, out pamanlugon na ipagbuot mo, na makasanong sa indaan sa mong mga tingog, malodok na nagpapahayag ng pagtubod, na nagsasabi, Kagurangnan ikananggad an banal, burabod din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kan ambon kan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagkuha siya ning tinapay asin pagpasalamat binaak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini, ta ini ang sakuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuan niya man nin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako ka mo gabos asin mag-inom kaini, ta ini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol,
sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibohon nindo sa pagromdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis ng kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Kirumdumon kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog ng kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay ba kan sa mong Papa si Francisco, asin sa mong Ebispo na si Rolando, asin kan gabos na klero. Siringman, girumduma sa sayong pagkaherag ang sa matugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalaugon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, ni San Jose na sayang esposo, kan mga banal na apostoles, asing gabos na santos, na kaydupan na kapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran. Mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman. Uli sa aki mong sa Jesucristo. Uli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya. Sa imo Diyos sa mga makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Tindog po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Magin danay na talingkas sa kasalan. Asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Sa imong kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan winawalat ko sa Indo, ang sakong katuninongan itinatao ko sa Indo. Hare paghiling nga ang samong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkabronyog, sosog sa imong kabautan. Ika na nabubuhay asin naghahadi sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pati narohan kamo nin katuninongan. Agnus Dei, Quitolis, peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, Quitolis, peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, Quitolis, peccata mundi, dona nobis Amen. Uya ang kordero kan Dios. Uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ng mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag maoomayan.
tindog po. Mamibi kita. Kagurangnan Hesu Kristo, kaming pinakakan sa banal mong bangkete, mapakumbabang nagngangayo-ngayo, na ang tinubos mo huli kan krus na nagtataong buhay, darahon mo sa kamurawayan kan pagkabuhay liwat, siya na nabubuhay asin naghahadi sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Ngunyan sa tuyang isusunod ang pag-ako kan mga bagong miyembro kan Confraternity of the Holy Cross. Ipopresentar po ni Brother Elmer Rehestrado ang mga bagong miyembros. Moy Reverendo Jose Arrojas, banwaan ng Diyos, bot ko pong ipresentar sa Indo ang mga bagong miyembro kan Confraternity of the Holy Cross. Magtahaw tabi pag inapudan pangaran. Brother Julius Coralde, Brother Bong Eusebio Orias, Brother Roderick Carina, Brother Arnel Garlando, Brother Geraldine Bailon, Brother Fernando Bicaldo, Brother Joey Jacob, Brother Jeffrey Salcedo, Brother Rocky Bailon, Brother Rolando Pariña, Brother Richard Pasion, Brother Lito Florese, Brother George Prades. Mga tugang, sa indong pagmaawot na maging mga miyembros kan Cofradia, simbagong tabi nindo, nin maninigo ang mga minasunod na mga kahaputan. Ano nanunuga kamo na idudusay nindo ang sa indong sadiri bilang mga miyembros kan Cofradia de Santa Cruz. Nanunuga kamo na danay kamong magiging maimbod sa pag-utob kan katungdan na sa indong inako bilang mga miyembros. Nanunuga kamo na igagalang asin susunodon ang mga pagbubuot kan simbahan ipinapahayag sa paagi kan sa iyang mga pamayo. Nanunuga kamo na sa indong ibabalangibog ang pagtubod na Katoliko sa paagi kan pagsaksi kaini asin sa pagpalakop ang debosyon sa mahal na krus. Sa kapangyarihan kan banal na simbahan, saksi ang gabos na uyadigdi, pinaparigon asin binebendisyonan ko kamo bilang mga miyembros ka Fradia, sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tandakan sa tong kaugmahan, taptapan to po ang mga bagong miyembro kan Cofradia de Santa Cruz. Dangugon po niya to ang mensahe nin pasasalamat kan sa tuyang kura paroko, Reverendo Padre Albert S. Orilio. Dai paglinguan an mga ginibo ning kagurangnan. Ini ang salmo na sa tuyang nahinanyog ngunyan sa kapiyastahan kan pagrukyaw kan Santa Cruz o kan banal na krus. Ngunyan tataon po iyo ang
ikaduwa niya itong pagselebrar bilang parokya kan kapiyastahan kan eksaltasyon o pagrokyaw kan banal na krus. As in, ikaduwang taon man kan pagmukna kan confraternity of the Holy Cross. Maski po nga ni na ang sentro kan selebrasyon ngunya na simana sa Naga, alagad kita po din hulita ang satong parokya nakangaran sa Holy Cross. Di po pwede na ipagpasiparata ining aldaw na ini dahil ang bilog na simbahan nagseselebral kan kapiyastahan na ini. Although po pag Mayo 3 sa tuyang sineselebrar ang pagkakua o finding of the Holy Cross, maninigo sana na ngunyan man na September 14 sa tuyang ipagselebrar taon-taon ang pagrokyaw kan banal na krus. Kaya day po gayod na angay na day tataw aning magkakanigong pagmidbid, lalo na iyan, ang Holy Cross iyon sa tuyang titular. Ini po gabos nangyari huli kan mga nagkapirang tao na naging instrumento tanganing lalo pang magtalubo ang sa tuyang debosyon sa banal na krus. Inot po, yaon dyan ang Confraternity of the Holy Cross sa pamamayo ni Brad Elmer Registrado. Palakpakan po niya to ang presidente. Halawig na pagpaplano po ang sa indang ginibo. Yaon dyan si Pagdianang, ngunya na aga. So, pasalamatan taman ang Nabwa Community Band. Palakpakan po niya ito sinda. Nag-assister ngunyan sa choir, iyo ang acapella musika. Salamat sa acapella musika. Ang almost 100% na presensya kang Ancila Domine, Ancila Domus Dei, palakpakan niya ito ang Ancila na makulor na aldaw para sa Ancila. Sa gabos ng mga offerers ngunyan, salamat po sa pagtaunin doon ng kansaindong suporta sa mga pangangaipukan sa tuyang simbahan. Siyempre, ang mga iba pang mga liturgical ministers na uyang ngunyan. Alagad orog na sa kuyang kinakaugma ang presensya kan sa tuyang celebrante as in predikador ngunyan na aga. Aram ko na dakul kasibutan, alagad tinawang kita ning panahon, tanganing magkatiripon kitang ngunyan sa napakahalagang selebrasyon na ini. Ang obispo po kang Limanan, Most Reverend Jose R. Rojas Jr. Palakpakan po niya. Salamat po, Bishop. Siyempre, ang mga concelebrants, ang mga katuwang kong padi, si Father Larry Nagales, si Father Pepe Pimentel, asin naugma ako na yaon kay Banyato ngunyan sa selebrasyon, si Father Pio Manzano. Palakpakan po niya ito sila. Ang sa kuya pong paglaom na sa mga masunod na taon, gabos kita presente sa selebrasyon na ini. Aram ko po na working day ngunyan, alagad yaon po kamo. As in last but not the least, announcement po sa aga, sa tuya man na ise-celebrar na kapistahan kang Nuestra Señora de Dolorosa.
asin may misa kita pagkahapon bago kang prosesyon ini sa panginginot kang mga sayos. So sa paagi ka iyan, ini ang talagang aldaw para sa inda, kaya si available po sa aga sa makisumaro kita sa selebrasyon kan kapiyastahan kang Nuestra Señora de Dolorosa. Salamat po kaninyong amin. Matindog po ang gabos. Ang kagurangnan map sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan manlugod kamo kan Diyos na makakamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.